Raden titiang makasareng sami. Sané wénten riki ring Péjéng minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Kadén titiang ten wénten ten, ternyata wénten. Wah, 5.000 wénten niki. Oh, tang tali tengah. Tapi titiang atur suksma ring Ida Dané titiang sané wénten niki ring Péjéng. Ida Dané sampun kayun wonten drama, berarti Ida Dané sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya. Wah, spesial niki penonton. Tapi pasti samian niki mangku. Kami bagian putih-putih. Nggih, bagian. Ring ajeng polisi. Ané ring ungkur pacang-pacang pecung. Ternyata niki ring Péjéng jagat sugih. Ciri-ciri jagat sugih, tuh, polisi reng moko-moko. Ampura jero mangku. Itu wénten nak pacang itu moko-moko, nah, lucu, dinas. Ané lén-lénan kalah. Tapi ampura niki, niki akan kita mengundang khusus ada ring belakang itu. Ibu napi kantun pacang nggih? Oh. Tapi ampunang sebet tiang memang resep. Sané madué bodi moko-moko niki nggih. Tiang memang resep herbal, ternyata efek kimia. Aluh balik madu. Tapi ampunang tiang berdiri dulu, pang ten tiang akan ngalih bapak tuh ring ngalih. 1 minggu 5 kilo ketun berat badannya tuh. Terus ijo nih. Wah, dia amat. Madu magombang di perut ini terjadi terus berat badan. Luar biasa. Oke, titiang gayang perkenalkan diri, dulu titiang Dolin. Adan titiangé Dolin, panggilan titiang menék kenyung 5.000, aku mau dados setek. Yén dados pelawak, dados pagina napi malih titiang ayah niki ring Péjéng. Gianyar sampun pemerintah jagat seni. Baru gamelan di penabuh bayu tiang tutup-tutup pakai setor sama pengumuman. Mangkin wénten pagina titiang ring Ratu Dané apa salah satu ring tiang ring ayah niki. Tujuh dan tujuh Dané. Mendad kayu gedé, karena sejang-jang kita bertaruh, itu injak di budaya bangku, bangku. Tapi tujuan titiang dados begini, tujuan titiang dados pelawak, pas bukan. Apa sih? Anggén titiang ngayah ritatkala yén wénten piodalan. Dua, anggén titiang nglestariang adat seni dan budaya. Lu, awak tiang alih gaé, ya, nak kupang, terus, ya, rumah. Siapa? Bukan kayak main, tadi nggak malah itu, Pak. Bukan, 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 boleh. Daftar cincin paling lima boleh. Pakaiannya ngerenyep. Kecil seorang nih. Ternyata dua tepuk tangan, ya. Tawang kina buah kéto. Ya, kamu gamal. Sekolah elek ati, aduh, ngomong oleh kéné buah kéné. Itu gamal aja, lu mati lu bertemu. Oleh, oleh. Jadi nak zaman keras, bumi subuh kejam. Banyak alian-alian. Banyak kali pipis. Sekolah. Lah, ada ninggal oleh. Wih, ada turis mau balik dong. Nyambut. Oh. Boleh kan ya, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Good. Oh. Pasti kalah budaya lagu di Bali itu pasti lawan aku kencang ke luar negeri. Boleh nanti undang-undangan, wah, undang marah. Dengan isi apa duit dengan ini? Yang berpikir ke turis ini apa orang nonton. Seperti apa biar jelek ayo seperti. Tapi lumayan hebat. Wih, tiang. Tiang demen nang ngayah dini. Jago jani kan tiang nang ngayah dini, kaya ngambil 6 bulan ya kan, kaya mana bulan dah. Dikit berkat BPNB dan TVRI, taler semeton iriki ring Uma Kuta sampun mendukung budaya Bali. Di sira niki dukung budaya Bali, sira niki ngajagang yén Ida Dané dukung seni lan adat budaya Bali. Tepuk tangan. Tiang demen aja nuduh Tuhan maan masih tes-tesan. Yén sing aduh TVRI ajak BPNB, kan mau mandiang. Tiang di Bangli, tiang. Terus terangnya agak nyem deh. Wih, nih, nih. Otot kering, cengol dong. Intan jawabannya mangkin. Diajak nakal, wih, balik di HP ini, wih, mesti. Yén nguél, yén nguélin. Yén sing nguél, nak betato pelih kaon. Wah, keto. Menawa asal gemuk tuh otot basah ada nih. Ada yang terus, sing karo lindung goreng suruh-suruh. Mister, mana ada otot kering. Cek sing ngerti jadi tegal, wah, kewos lah alian jadi. Zekat corona niki, corona tiangé. Cek dua kali pipis. Yang santai sing ungkain udah, kurang tiang dua kali pipis. Di jojo jam pipis sih cek bakal apa dengan le? Cek putih peten tingkai jam bakal apa? Peten kaleng jam bakal apa? Ben di Melali ini, ben. Di Melali ke supermarket. Ke peken Melali ke Senggol. Dia nak mesra, cek belanjaan, cek isinya. Bak, pada datangan mesra. Ada nang mesra. Bapak kan mesra saja, mesra jelas. Dia nang kurang kan pasti mesra. Begitu ada nang bawa dori ini. Semesra, tetengah isi masih kena cuma aku itu deh, Pak. Kena cuma aku, deh, Pak, baju kutang, daster gitu kan, gitu. Tekan-tekan dia isi. Tekan dia, mewah gitu jadi. Yang penting nya idurane ijo, idurane kedék, yang nemen. Ya, selendang nih. Ya, jelas selendang nih. Wih, bingit selendangé. Yén jelas selendangé. Yén sing nak utama lah selendangé. Sing mungkin utama ini. Ludari kan ini. Jero, jero, anak lanang bagus ganjil. Tumben ada nak orang bagus. Wantah titiang widyadari. Seken aja dor daring lah. Ten sulasih parab titiang. Dor dari Selasa Selisih. Wah, ini kedua dari jadi kok. Dari. Duh, dari gelas Lena ada, Cak. Ya, gelas Lena ada, Bli. Oh, duh, dari ini gelas Lena ada. Menengken hitungan duh dari ini saja, di. Man, Bli, nyén ada nih, Bli. Oh, adan beli ini. Rajo Aspalo, eh. Rajo Swalo, eh. Rajo Palo, parab titiang. Duk, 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 duk. Nggih. Ulian selendangé. Ulian beli selendangé. Oh. Yang nyak ngantén ajak beli, Beli. Oh, nyak. Mangkin wénten pinunas titiang ring Bali. Menapa kali Nyai? Orang nyasar don ada bulan yang kita, wén. Yéning wénten putra diri, titiang pamit ring Bali. Mara ngelah panak ukud deh, makalin. Sing dadi imbuhé nambah tengah. Beli, kanggeang tiang suud somah ajak beli, yén buat tiang ngelah pianak mabesik, tiang kaluas beli. Oh, yén mau ngelah panak mabesik, kakalin luas. Ban kalijo dedari, dedari kalijo. Tiang kal ngalih gaé beli. Ijo ngalih gaé. Ditu di Padang Galak. Gaé apa di Padang Galak? Ajan ke suagan ngenyan guminé, kedudari ngalih gaé to. Ujang di Padang Galak, gaé. Dari. Nyembunyi duit nih. Ini asa, oh, asa mau berani dengan kantung di mana? Iya. Asal itu, asal. Dari apa cara negro jenengnya? Ini cara negro. Aduh, yang paling payah di tadi dengan daster, daster, daster. Ayo, dari. Malu aku. Ah, brengsek iki. Ih, padahal seken to dari aku. Dai brengsek, pasal ada muni. Melang to melang nyangkang, belum aku wani. Anakku sekel kan manten nih nang pulo. Nih selendang to dari. Wah, jadi bu giliran ganti. Di Rajo Palo kal nganten aja to dari. To dari apa kan to dari motor. Ngerti potongan. Kertas berat to dari negro jeneng tadi. Kalau negro keluarga, baik, baik, baik. Sing bakat lo. Sing mantap deh, gini. Brengsek. Cai lu adu-adu nih. Sing ketep lu saja. Enggak, jangan cing adu-adu. Adu, jangan. Brengsek, Ki. Ayo, ayo, ayo. Ijo ada undeg, anak gedé ada ngalah, anak cilik kan malu ngalah. Lek, lek ati gedé dadi wong, wong gedénan ngalah, anak cilik kan malu ngalah. Patuh, patuh. Awak cilik ngalah imbone, pesawat belum kita bisa. Mati-mati. Jangan cilik kan ngalah, bedane gedénan ngalah. Pesawat gedé kalah ya boleh. Juga gitu. Cai patuh ci sing kalah, nyén kelino lah. Nyén kena aku tadi. Wah, gua tiba gua pesan dulu. Wah, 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 nah, aku kilo lagi nih, Bos. Ini ya. Jangan untuk ini kan kalah. Ini gedé kan kalah. Sing ada untuk gedé kalah. Lah, kati ini, wah, wah, gedé kalah. Ya, tadi orang kan bisa. Sandanya. Beh, lu sandanya nanti mati kenal. Ini ya, Bang. Ngalang jago gedé-gedé. Bawa cekuk nasi ngambil piang undang-undangan nasi. Méh, wih, sing bertanggung jawab. Jadi pahlawan masa. Ia mulai sing bertanggung jawab, tadi pampir lagi jelas bener. Coba anu. Léngké-léngké lah, alih bang surat-surat nasi. Keras, keras. Kalian pampir ya, nah. Oh, coba, coba. Nak kedap-kedapan. Tuh, Beb, raja né ongol-ongol di péjang tuh sing kedap-kedapan. Beb, kaya jani sing bakat, kayaknya di sekolah, kalahnya. Jadi kepala sekolah. Semua kalahnya. Bangun! Hilang makan itu. Jangan jelek-jelek pun kalau mana. Halo, aku tegak, gue hilang. Mati. Sing ngobrol, mati sing asal. Yén aku niki cek sekar kaya mati niki. Ya, jajaran, jajaran, anak-anak, jajaran, jajaran. Nanti saya ngelah mangkep dino, ngelah anu pampir, anu menegak ini, sing undang-undang ya. Nah. Oh, kalau buat dia kita sing undang-undang ya. Sing undang-undang bangun, oh, oh, oh. Desil aja, desil. Lah, bisa jelas ini. Iya. Nanti lihat ini, ini. Bahkan, bah. Sing bikin. Bahkan lebih baik dia. Oh, lah, sing undang ini, Bang Mel. Oh, oh, oh. Sing tetap itu. Polos aja. Polos. Iya. Oh. Halo, bro. Iya, polos. Aduh. Polos tuh, polos. Polos yang lain, bohong, polos. Ya, itu yang kene, oh, boleh tahu. Kemudian lah. Sing kemudian lah kan dia. Oh, aduh, kan yang kene lo. Itu balik sih, yang ngoyong. Ini ngoyong, kemudian. Oh, kan, kan, kan. Kan, kurang dia ada kayu umur, Mas. Tetap sama gitu, mau. Wah, kan. Itu bilang itu dong. Ini masih muda, loh. Tapi tetap muda ini. lah kayak itu. Ayo, Mir, ayo. Ayo, duduk. Semua bos Cina cai. Wayah ternyata duit penuh betul. Milu ngaé-ngaé, Dun. Sejati teko durung nganu nih. Walaupun dia kok kacil terus kan. Hah? Yang penting kan makanya tadi mampir, menang. Menang temen niki. Oh. Ya. Yang gendong tingkah ya, dolen selesai, no. Sing lah nyaman itu. Énten, Bun. Yang nyaman, deh. Nah, pasti nih, Jang. Aku énten masih sedang mau kena abot aku, deh, Jang. Cair. Aja-aja masih tuh. Udah aja-aja, udah pukul ada kali. Mungkin saja ya mati, gua aja gua hukum. Eh, mati. Aku kan sedang dia penjara. Ah. Eh. Bun. Tadi kencang, wajah saja, wajah banyak di kencang. Wah, mulai mau belecak. Sekan yang kencang, tuh. Kencang di kencang. Ih, penawar, ini dia sedang dia ketok. Padahal kamu ngomong gede. Tepuk kita harus yang boiler, cocok. Awak ni, pantau aja, Bang. Dah, lebih banyak deh. Udah, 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 lebih banyak. Tuh. Yang sini, dia itu tadi, patut hibur nak. Hibur. Hibur. Benar. Oh, udah, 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 ya. Hah? Cai gending, tanggal, oh. Lima gending, dua kong igal, cang balik. Ye. Manu, manu, cang. Eh, ada belang ngaji, apa ini? Ci gending, gelang igal. Ah, ini kencing, Ci. Oh. Ci gending. Lain, ulangan, ulangan, ulangan. Cai gending, gelang igal. Oh. Cai gending, gelang igal. Sing mapating. Gelahin itu. Cini dini. Ci itu gelahin ini. Alah, alah, bener, bener. Bener, hitung itu, Bang. Oh, bener. Mendingan aneh kayak gitu. Bener. Ada di pojok. Waduh, nenek lacur ae ini. Oh. Pojok sugih, pojok lacur, Mas. Coba. Tapi sing itu mendingan. Apa mendingan? Mendingan itu duduknya ampuro. Ampuro. Saire mesti sing nonton orang aku. Nah. Dulu. Sekarang ampuro, duduknya, gendingnya sing kena orang aku. Sing kena orang aku. Judulnya? Ampuro. Gendingnya? Sing kena orang aku. Terus, terus, eh. Judulnya? Ampuro. Judulnya Ampuro, gendingnya? Sing kena orang aku. Waduh. Nah, terus? Sing kena orang aku. Lanjut. Sing kena orang aku. Terus, naik terus. Sing kena orang aku. Kayaknya tadi tuh ulang, ulang. Ternyata lengah aja aku ini, nah. Men, judulnya. Judulnya Ampuro. Men, gendingnya. Sing kena orang aku. Oh, lanjut, naik. Ah, lanjut, Bu. Lanjutan. Sing kena orang aku. Hah? Sing kena orang apa? Apa sih nama artinya itu? Iya, melengah, jika boleh judulnya Ampuro. Oh. Lagunya mesti sing kena orang aku, sing kena orang aku, apa orang? Iya, melengah. Apa cara mendingan dia kulitnya? Enggak. Apa, Dik? Apa, Dik? Monto deh, mending. Apa, Dik? Monto deh, sing sekarang aku, Be. Oh, halo, ya, Dik. Halo. Yang gede. Judulnya siap. Lantas, siapa? Pelacur, eh, gendeng, alo, alo, sing kena apa, Dik? Sore-sore rembulan. Ayo, kanca. Aku engkau gelem. Bahasa Jawa tuh, nah. Oh, bahasa Jawa. Aku engkau gelem. Aku engkau gelem. Gelem. Oh, sayang berarti itu. Oh. Lho, saya gending zaman baru nanti. Kan gending-gending baru. Sing dadi mongso-mongso. Ah. Gending sing dadi mongso-mongso, sing dadi somong-somong. Oh, somongso. Oh, somong-somong. Pating ngaji. Nak song nih, nak mong nih kan di luar ngaji baru kan. Dadi somong-somong. Sing dadi somong-somong, mara dadi anak sugih, cepet sing dadi modé. Dong. Sing makidung. Nah. Héi. Ya. Ya. Ayo, jero. Nggih. Ada utus udah sebentar. Kok sida tangkil gitu, jadi ini apa, nah? Ngiring. Ah, terus. Nggih, terus. Nah, ngiring. Paman, Paman. Jeg sing suud-suud saja, Paman. Ngajung paukudan. Jadi kelawan ing langit orang masih. Makanya yén suba I Déwa demen Ibu selaku. Ibu, yén kadi punika, tinggal Ibu, Ibu yang muri-muri. Oke.